Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke sekali tu. Nyadi endang. Baka selama, aku datai merindang kita au becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi munyi ku aku segagi aku tu bisi peluang bisi maya aku endang tetap datai becherita merindang kita anang irau kita ke nuduk kediri ba ruai aku dia. Laban aku enda leju becherita deh enda badu ngenataika cherita ngagai kita. Tang enti nadai peluang kati ku enggau laban mak pagi endang baka ke ngelama tu mah aku endang sigi nadai entu bisi hari mak pagi nyadi ka penda ngalih mak lemai begitu meh aku becherita kita. Tang asai aku betul ga ngambi ke bisi dinga maya kita ka ninduk kediri uhh kebuah ke ngenatai kediri mak lemai au ukai ketegal ka ngelaun ngelaun tauka ka ngalau cherita tu deh laban ketegal ke nadai peluang. Nyadi ngambi ke enda mayuh enda muai peluang kena kitai becherita nyadi aku ka nerus ke kita. Enggau cherita Rimong ba tusun ke 34. Nyadi tusun ke 33 cherita tu deleka ka aku naka bala sida munsuh tu iya ke kala. Delaban sida Rimong suba tu. Tang sida tu nyau berani bisi ninga rita Rimong udah nadai nguan menua nya agi udah pindah ngagai menua bukai. Nyadi utai ke didinga sida iya endang disadang sida iya amat kenu ko. Kebuah pia laban Rimong lama nadai ngenatai kediri. Ngayau ngagai menua sida kia. Enti iya enda udah pindah tentu iya bisi datai ngagai sida kia pia deka nya. Uhh nyadi ari nya bala sida kimi iya ke kala alah laban rimong suba lalu ka nguji. Mayuh sida tu oh tuai rumah sayut ari tuai rumah lagih sida nyau beraban. Nyadi aum sida tu kenu ko cherita udah sida ke datai ba. Rumah endur sida Rimong suba temu sida iya amat iya nya betul tang diatu Rimong udah nadai dia nyadi aum sida iya lalu ka betunu ke rumah ari setak ulu ari setak ili lalu bala iya ke debai sayut lalu ngipa ba tengah pia deh ko nya. Ooh nama deh chukup maya dia sida iya tang amat. Nunu rumah nya. Nadai bantah enti orang tu. Chukup maya dini hari kenu ko sida iya lalu betunu ke rumah. Peda bala orang ke ba rumah nya tak begau kenu ko. Begau enda temu adap. Kini ke tunga ngerari kediri enda temu. Nya endang sigi munsuh. Laban kebuah nya endang temu munsuh pengangus nya tak ari setak ulu setak ili. Nyadi sida tu tadi iya ke ngelari kediri pintar ga kedua lalu ke belakang rumah kin. Nyadi pia mega iya ke rari ke mua rumah lalu besatup enggau orang ba mua rumah dia nadai enchauk sida iya. Laban munsuh nya tadi laban nipa orang betul amat. Semina. Iya ke lari ke belakang rumah meh agi idup tang nya nadai mayuh dua tiga iko aja. Kenu ko cherita nyo nyadi nadai mayuh sida iya enda berasai empai peluh bala sida kimi tu ke ngelaban sida rumah pungo tadi. Kenu ko orang dia penyudam iya. Nyo mujur amat kayau sida tu tekengka orang dia meh. Kengka iya ke bisi. Iya ke bisi enda. Iya ke rari ke mua rumah endang sigi tembu sida magang. Nyo nama deh tak punas meh rumah nya. Rumah ga angus mensia nyu nadai agi. Nyadi empai entu empai kerebak tawas. Udah mih sida rumah pungu kenu ko nya nyadi bala munsuh pan tumu ngetu laban tumu mujur. Sida iya lalu begiga ka pala iya ke udah mati laban sida sebedau nya laban mar utai ke mati pantap maya ke malam hari enda temu dini giga nyadi iya temu lalu pumpung temu lalu pumpung nyadi bulih sida tu. Orang ke ba rumah nya iya ke ulih ngerari kediri. Lari meh majak kini ke pejalai sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida tu rari diatu kitai nyu ngenang munsuh iya ke udah ngalah ke rumah sida punggu tadi. Kenu ko cherita sida iya pulai chukup gaga. Datai di rumah enda nemu ko rita sida iya madah ke nyamai amat sekali tu ngayau ngelawan bala Iban. Enti begitu enda jera ngiga sida tu ila. Udah sebuah rumah lingkup empai peluh nyudah mih. Pia deh ko bala sida tu. Kenu ko cherita sida tu tadi laban ke bela udah orang ke udah alah magang begulai sida tu begempung deh. Nyu nyu begempung begulai kin kitu. Leka ke sida tu. Diatu kitai nyu ngenang indai indai rimung iya ke ba entabai din begulai enggau bugat. Kenu ko lama enda betemu enggau anak iya. Iya nyu madah kediri lelengau ke anak iya nya tadi. Laban ke lama enda betemu dia mia lalu ngemai bugat nemuai ngagai rumah sida rimong. Nyadi pia mega maya ke nemuai kin bisi bala sida serumah nya bukai ka enggau laban ka lama ga enda meda rimong pia rindu begulai enggau rimong laban rimong tu siku orang ketegal baka bugat nya ga nadai kala alah kayau ari orang nyadi sida iya gaga andal lalu enggau bugat enggau ara nemuai ngagai rumah sida rimong. Haa. Nyo nama deh bisi menua tiga iko sida ka enggau nyadi sigi debai nadai meh bugat nya ngerara sida ka enggau endang sigi debai kapa ne iya ke ka betemu enggau raja berani kitai Iban ke diau sepiak nyin pia deh ko nya. Nyadi nama deh sida lalu bejalai. Kenu ko laban sida tu endang udah diberi bugat batu pemadak jalai ke engka orang ke enggau iya nyadi nyunda berasai sida iya bejalai sida nya udah semak enggau rumah sida rimong ingat bugat tu deh. Enti iya bugat aja udah datai bugat tang nya melaban bini iya ke enggau agi bisi orang bukai enggau. Kenu ko cherita. Dia meh sida tak nimpai ngagai tapak rumah sida rimung suba. Peda sida iya nadai meda rumah agi. Tang utai ke dipeda sida tunggul rumah aja ke tinggal. Nyo nama deh ambih meh sida rimung tu pia deh ko Bugat. Enda patut ga rimung tu beketu. Isa iya ambih tepadah ke nyawa tebalas kediri tu nadai sapa nadai sada sekali. Pia deh ko Bugat enda enda pechaya asai ati tang ka ka ngumbai diri enda pechaya tu meda rumah tu tinggal tunggul aja. Pia deh ko Bugat nyadi kenu ko cherita. Ara nya tadi ngemendar nya nyabak laban ngira Rimong udah mati. Laban nya sigi rumah sida Rimong menya suba deh. Tang kebendar iya Rimong udah rari ari nya laban kena sepenemu enggau sida Pungo suba deh. Iya ga enda sepenemu enggau Pungo ketegal sida Pungo jai enggau ipal iya suba. Nyu betampung sida nya jai. Jai enggau po. Nyadi. Lari suba. Narai nyadi rumah ke angus nya endang siti nitih ke amat rumah Meguang meh nya suba. Tang meh Meguang udah nya ukai nyadi tuai rumah iya ke nyudah ngelari kediri. Nyadi sida tu enda nemu Rimong nya ke udah rari ari nya kumbai sida mati meh Rimong. Alah diserang munsuh nadai ngemai berita. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita tak ngai badu-badu bisi meniga malam sida iya ngetu ba endur nya laban indai Rimong tu iya ke nama Ara. Kenu ko cherita ingat endar iya ke Rimong deh. Nya mah anak ke dikarap ke iya. Kebuah iya berani begulai enggau nitih ke Bugat pulai kin suba, iya meda Rimong nya ke udah bisi bini, udah bisi orang enggau sebilik dia. Nya kebuah iya ka ninggal ke Rimong. Laban Rimong pa nyu ukai ga orang sengapa ukai anak mit deh. Nyadi iya enda. Belaki ngapa iya enti ukai raja berani nya suba enti ukai bugat nya enda iya. Tang kati ku enggau tu kira sampal enggau bini enggau anak enggau bini enggau ipal iya meh nya mati magang pia deh ko. Runding sida ara amat nadai nasib. Hah ku jaku datai kitu ka betemu enggau dik entu anak tang kati ku enggau datai ditu nyu meda tunggu rumah aja pia deh ko. Sida tu tadi. Kenu ko cherita nyadi Bugat tu enda puas ati laban enda patut Rimong tu beketu. Manah kitai tu tak bejalai ukai enda bisi rumah ke enda jauh ari rumah tu suba. Akia kitai ngiga. Angka sida nya bisi nemu kini ke tunga Rimong. Pia deko Bugat. Kenu ko cherita tak bejalai meh sida ka iya ke enggau Bugat nya tadi. Tak bejalai. Kepuas sida bejalai dia sida lalu datai ba rumah kang. Kenu ko nyadi Bugat tu nemu laban udah begulai enggau orang nya ngayau begulai enggau Rimong suba deh. Datai ba rumah Kang dia ma Bugat lalu ngangau nanya ke rumah sida iya jadi tau ke enda. Ninga ta bisi orang ngangau dia meh orang ke ari rumah lalu nyenguk. Hah bisi temuai sapa enda nya ninga nyawa nya tegagung. Pia deh ko sida ke ari rumah. Tang nyenguk meh sida peda tang baru nyenguk alu ka ngerari kediri uhh orang ke nembiak nya ke nyenguk ka ngelari kediri laban ke kala sida tu ninga nama Bugat angka nembiak enda tingat gamal iya laban lama ga Bugat enda datai kia. Kenu ko cherita meda orang tak kering pendiau sida lalu ngelari kediri uhh musuh pia deh ko nyadi ninga orang ke nyebut musuh. Dia murang ke ari rumah enda jugau ga lalu besedia ke terebai sangkuh duku tangkin magang. Pansut sida ke tengah laman dia meh Bugat lalu ngangau baru. Nyadi jadi rumah kita tu tau tiki tu. Pia deh ku Bugat. Iya sapa kita nya? Pia ku orang ari rumah laban sida enggai ngayan ke mua takut ke disumpit orang ari baruh engka musuh jai tang nyumpit. Nya sida enggai ngayan ke mua lindung enggau terabai. Eeh aku tu Bugat tu deh kaban Rimong. Aya iya. Pia deh ko Bugat. Ndai kita ke ngumbai nya munsuh tarik ndeh. Kati ke enda aya Rimong nya. Meda deh laki baru ara. Pia deh ko sida iya Bugat nyetar raja berani ari Entabai nyin nya. Oh niki igat, niki. Pia dek sida digat ke sida iya. Gaga amat sida iya. Meda Bugat bisi datai kia. Laban sida nemu Bugat tu kering suba udah begulai enggau sida iya deh. Meda siku nya bisi datai kia sida gaga. Nya. Laban kebuah sida gaga kenu ko cherita enti Rimong nadai dia Bugat nya begulai enggau sida udah manah meh. Tang sekali meh sida niki. Kenu ko peda mata indai rimong deh ara. Indai rimong bukan enda kala sida iya. Nyu mirah nyabak. Agi beteritik insak antai ke niki kia. Uhh nyadi neh nama utai desabak ke indai rimong nya deh. Pia ku sida iya. Eii nya meh kami tu andal enda ati. Laban lama ga enda betemu enggau Igat Rimong nya. Udah iya ke pulai ari nyin suba. Nadai nemuai agi nyadi. Indai nyau lengau ka betemu enggau iya. Sekali datai dia meda tak tunggul aja rumah tinggal. Nya meh kebuah kami tu ngiga kita kitu. Angka kita bisi nemu kini ke penunga Rimong, enda patut ga Rimong enda tepadah ke nyawa enti delaban munsuh. Enda pechaya asai. Pia deh ko Bugat. Eii duduk dulu ah. Becherita dulu. Berandau dulu kitai. Nama utai ke bisi bilik bantai keh. Pia deh ko. Sida iya dia ko bala tuai rumah kang. Kenu ko legi kitai becherita nyadi ati indai Rimong sigi enda enda berubah. Laban iya nemu orang nya kira ngambi ke muai ati iya ke tusah meh jaku munyi nya. Au nya kebuah nya tak munyi ke merindang jaku tuai rumah pia deh ko nyadi orang lalu ngangau ke duduk. Dabi ke orang baku pinang, dabi ke orang sarang insap, oh tunga ke orang dia. Kenu ko cherita, laban kena ngepun kerandau ngambi ke bisi pansut jako dia meh tuai rumah kang lalu ngulung insap teruko gento iya. Amat temesai tunjuk kaki, mesai tunjuk indu kaki. Nyo nya baru sida iya ngerara, nya baru insap nakih. Enda iya. Pia deka orang bukai meda insap tak besai tak kesuah ke amat tak petang ah. Enda entu dep peda orang ke nyandih sebelah tisi dinding ti kesuah ke asap nya ngakang nya tadi. Endur iya mungkal cherita iya. Akai. Pan pama ga insap dik. Pia dek ko sida manja sida serumah iya enda kala ga dek. Tak ngemanchal nya ngesuh ka asap ngemalat nya ngelama tu. Nyu baka asap insap raja berani baka kesuh asap rimong asai insap rimong. Pia dek ko sida iya enda meh indai rimong ara nya tadi ketawa kenu ko ninga orang munyi nya iya nemu orang nya kira. Ngenyenangka ati iya. Eii. Meda indai Rimong tak enda ketawa agi tusah ati merampau pendiau iya deh. Nama utai ke tusah ke dek ibo ara. Pia deh ko bala sida ke bukai dia. Kati ku enda tusah enti orang ke disayau kitai orang ke dikerindu lama enda betemu tu nyu nadai ga ditu datai kitu ka betemu enggau iya nyu nadai da peda agi nyu nadai betemu enggau iya kati ku enda tusah deh uji asai ka kita. Pia deh ko ara nya tadi bejaku kenu ko cherita nyadi ninga ara munyi nya. Dia mata nyaut bini tuai rumah Akang laban iya ke enggai ngasuh ara nya kelalu tusah ati empai nganti orang bukai ke becherita manah ga bini tuai rumah Akang tu sigit deh kenu ku cherita. Ngeh nama utai ke tusah ke deh nya dara. Nadai rimong nya mati. Udah pindah, pindah rimong pindah. Lama iya udah pindah ari nya. Iya ke peda dia angus nya ukai nya rumah sida pungo nya. Pia deh ko Sigit. Dia meh nyu asai ka runtuh. Dada ara nya bai kelalu gaga. Nai. Amat nya Git. Kini ke sida rimong pindah deh. Pia deh ko. Ara entara. Neh kin meh sida iya pindah. Ukai enda begulai enggau orang ke udah tulung sida suba nya. Diatu nyadi tuai rumah rimong nya din. Nadai orang enda nemu menua nyin. Rimong nya nyadi tuai rumah. Pia deh ko. Nyungai nyadi. Rekung tu nyau ragua enten pia ulih nya, ulih titih ke jako Sigit tu. Kenu ko nya. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya dia Bugat lalu nanya, Amat nya unggal? Nama te nadai nyebut ke tadi? Neh. Peda dek indah tuai aku nya. Nyau tusah amat ati nya. Kumbai tak mati meh. Rimung. Tang, iya ba runding aku, Rimong enda patut enda tepadah ke nyawa, enda patut enda tebalah ke diri. Iya enti agi mensia baru hari tu ka pepedih ngalah ke iya. Pia deh ko Bugat. Oh. Cherita kitai empai atai dia. Enggai nyadi nusi ke nya, aku sigi belubah ngambi kita bemalam ditu. Nyadi enti kita nya ka betemu ngerimung aku tu ka menggau. Ngemai bala kami tu kin. Lama diri ga rimung udah ninggalka rumah sida nya suba bisi pengawa kebuah sida rimung ngerarika diri. Meda dek. Enda sepenemu enggau ipar rimung sida punggo en suba. Sida rudan nyu enggai meda ipar iya nyadi enggai ga rimung meda sida peka nya nyamai ngerari kediri enggai ke nyu bunuh diri sebala pia deka runding rimung. Ari nya iya enta dek nyu ngerari kediri begulai enggau orang bukai nyadi meguang nya enggau tu rumah empaling suba dinga aku bisi ga orang bai angin enggau ribut iya nyadi tu rumah nyadi meguang suba tu rumah sida ke dia suba nya enggau iya nya rari nitih ke iya laban ke enggai meleka ari rimong pia deh ko tuai rumah kang apuh sinu meh ninga nya baik meh enti baka nya kemaya kitai nitih kin da bugat. Pia deh ko. Ara. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita enti kitai kin pegila meh. Sehari tu malam ditu dulu. Pia deh ko akang kami tu ka menggau. Eh kami ka meh. Pia deh ko Sigit. Lama ke enda meda sida rimung bala bakih ke bukai. Suba begulai semak tu diatu nyau ngenyauh kediri. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita amat ari siti kengka sida ke agi ka regas-regas nya tak enggau magang-magang bejalai ngagai menua endur sida rimong ke pindah. Nya baru ati ara bisi berasai nyamai. Tang taja baka nya empai meh penuh nyamai laban iya empai meda. Idup mati empai temu. Semadi nyu peda nya baru iya senang ati. Kenu ko nyo tau bejalai meh sida iya hari siti. Kenu ko bisi menua tiga hari meh sida iya bejalai ninggal ke endur nya. Nya baru sida iya datai ba menua baru sida Rimong ba rumah Empaling kelia. Kenu ko nyo nama dia meh sida iya ke begulai din laju pejalai sida tu. Gaga amat meh ara nya tadi meda anak iya amat bisi agi idup. Nya kenu ko cherita pengaga iya. Nya nyabak iya kelalu gaga laban ke kumbai iya mati. Nya meh iya lalu becherita sida iya kumbai ku mati meh deh anggat. Pia deh ku indai iya. Laban ke mansa rumah kita ke din suba. Tak tinggal tunggul aja. Nadai meda orang, nadai meda dampa utai ke semak nya. Nya meh kumbai udah mih mati angus nemu nyanguh diri nemu nyanguh laban munsuh. Tang enti nya laban munsuh sigi kumbai kami temu. Pia deh ko. Ara nya tadi bejaku enggau Rimong. Rimong nyu bengap-bengap iya. Ninga indai ke munyi nya. Iya lalu nanya udah baru indai bejaku. Bah amat nya indai. Nama ambih rumah kedin suba retung pia ba rumah lama nyin. Retung mah ambih. Nya mah ku kumbai deh mati angat. Pia deh ku ara. Ooh. Nya amat meh nya suba rumah kitai nya aya tuai rumah din megung. Diatu nyungau pulai kitu laban nya meh enggai diau din. Nyu sekut dunya nyin kalu mayuh orang nyu balat beranak beteresak nyadi ka penda ngiga menua baru ga taja pen aku meh bendar amat enggau begaga begiga ke menua nya suba. Tang kasih ke sida iya ke udah nyamai diau din nyu udah teleba ngendiau kediri menua nya awak sida iya ga baik kami tu tegiga ke menua baru nasib ga tuai rumah Empaling tu suba nerima kami. Nyadi nyu begulai ditu. Tak tu nyu ukai munyi baka ke ngerebut peda kita nyu da sida iya ke ngasuh tak mejal aku nyadi tuai rumah ditu. Pia deh ko Rimong. Nadai aku ngira deh tuai rumah kena tuai rumah angat. Asal mede agi idup daripada aku senang mati aku. Pia deh ko Ara. Oh nama utai ke munuh. Pia deh ko. Dudi orang munuh kitai, kitai dulu munuh orang enti orang bisi ka ngachau kitai. Pia deh ko Rimong. Dini tau ngalau-ngalau enti iya munsuh. Pia deh ko Rimong. Au nyadi rumah iya ke din au angus peda kita. Angus ah. Tak tembu meh angat pia deh ko Bugat. Tak tinggal tunggul aja apu nya rumah sida punggu nya. Laban meleka kami ari nyin suba dinga-dinga aku punggu ke dasuh sida iya nukar aya tuai rumah tu. Ambih meh sida nyadin enti baka nya. Pia deh ko Rimong eh deh pelaba ke ambih meh nya. Iya ke nadai meda orang dampa penarai bisi dipeda semak nya. Pia deh ko. Sida Bugat enta deh bejako. Kenu ko. Nyadi laban ke nyau kelalu gaga sida Bugat ke diau ba rumah Rimong. Oh Rimong tu rumah diatu. Nyau bisi betarang sida dia. Kenu ko nyu bisi setarang dua tarang ke diau dia nyu tiga tarang nya baru sida mulai kediri ngemuas ke ati indai Rimong nya ka betemu enggau anak iya. Nyadi udah puas ati iya ninga Rimong udah nemu Rimong nya idup nya baru sida iya mulai kediri empu. Nyadi. Pemulai sida tu tadi enda seretai orang ke rumah akang nya tadi kenu ko cherita enda lama kira setarang aja enggau sida dia lalu pulai enggai sida ninggal ke rumah sida iya nyau kelalu lama. Nyadi bala sida Bugat pa nyau pulai leka kitai dulu sida nya ke mulai kediri ngagai menua diri empu. Diatu kitai. Nyau ngenang orang ke ba rumah punggu suba. Pengudah sida adalah ke munsuh, sida dia mayuh amat mati tang meh bisi orang ke ngerarika diri. Iya ke pintar agi meh nya. Iya ke ulih ngerarika diri. Amat gayu amat rudan punggu. Layau, Ungkin, Layang, kenu ku cherita orang nya gayu amat. Nya ga orang ke ulih ngerari kediri. Nyadi bala ke bukai bini anak semua sida iya orang rumah nya siap anchur mega. Iya ke tinggal dia suba. Nya aja orang ke ulih lari. Nyadi sida tu enda nemu dini tunga ka endur sida diau. Tak begiga ke endur meh. Sebelah kampung. Kenu ko nyadi kepuas sida iya ke berunding ngai nyadi diau kediri beketu. Laban enti kitai diau kediri tubuh kitai tu udah nadai mayuh. Enda ibuh sebut munsuh jelu nyerang kitai ambih meh kitai tu. Pia deh ko runding sida pungo sida rudan tu tadi. Enti kitai tu bisi tetemu ke rumah bukai. Manah kitai tu tak minta diau enggau sida anang aja iya rumah munsuh. Pia deh ko pikir Pungu enggau Rudan. Nya nyadi amat rumah sida iya din suba udah anchur. Nyadi sida tu ngiga endur sida iya diau. Kenu ko nyo nama deh bendar meh sida iya ngiga endur diau laban sida tu nyudah datai ba seradak sungai. Kenu ko. Diatu sida iya nyau ka ngiga orang ke kenanga sungai. Ngicha ke tetemu ke bansa kitai meh. Ngambi ke ulih endur sida iya ngenduh. Pia deh ko tang meh pengelama sida tu bejalai lalu nadai tetemu ke rumah tauka dundung kitai Iban iya ke patut. Endur sida diau lalu enda temu sida sida tu tadi kenu ko cherita nyadi sida empai temu ke endur diau jam kitai udah temu kitai nyadi peninga au bala sida pungu sida rudan tu agi begiga ke endur diau laban ke enggai kediri laban takut dalah ke munsuh baru nyadi. Jam kitai ninggal kitai umas ditu pia ko jam nyadi ba tusun ka datai kitai ninga dini nu sida nya diau. Kati baka sida rimong ke diau begulai enggau orang ke. Rumah Empaliang suba netap ke empu dia ke enda nyadi ba tusun ke datai semua utai nya nyadi din magang-magang. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.